armas Ellen, Tuuliki, Elina, lõputu hulk sugulasi ja sõpru, keda Karude perekonnas kunagi puudust ei ole olnud. Sõbrad ülikooli aegadest, töökaaslased. Kui palju ajalugu vormib inimest ja kui palju inimene vormib ajalugu? Suur aeg nõuab suuri inimesi. Selle lausega algab Švejk. Mida aeg edasi, seda subjektiivsemad, hajusamad ja segasemad on seosed inimese, sündmuse ja neid ümbritsenud ajaloolise konteksti vahel. Kuidagi ebameeldiv on kaasajal rääkida, et oled olnud komsomoli aktivist, kuulunud komsomoli komiteesse, võtnud osa komsomoli üritustest. Sõna komsomol on lühend venekeelsest nimest kommunistitsiski sojus maladjoži. Huvitaval kombel ei olegi olemas eestikeelset lühendnime. See teeb asja veel ebamugavamaks. Mida muud see komsomol oli, kui järelkasvu kasvatamine parteifunktsionääridele, hüppelaud noortele karjeristidele? Nagu mujalgi oli ka Tartu ülikoolis komsomoli komite. 60. aastate Tartu ülikoolis oli komsomoli komite ainus üliõpilaskonda esindav organisatsioon. Mingi üliõpilasorganisatsioon on ülikoolides alati olemas, aga mina ei tea, et oleks olnud mingid alternatiivsed keskusi. Kuidas see nii kujunes? 60. teine pool oli ainulaadne kombinatsioon inimestest ja ajaloost. Kõigepealt olid Nõukogude Liidus äsja toimunud suured poliitilised muutused. Kõigest 3 aastat varem oli vahetunud Nõukogude Liidu juhtkond ja liberaalsetes ringkondades oodati muutusi vabama ühiskonna poole. See ei olnud veel see Brežnev, kes surus maha Praha kevade, kes muutus anekdootide aineseks. Ülikooli rektor oli Feodor Klement, Venema eestlane, kelle kuulus lause oli partei ja komsomol võivad ju rääkida, aga rahakott on minu käes. See tähendas tema kõigutamatut usku ehtsa teaduse jõusse, mis omakorda soosis vabamat mõtlemist. Ei saa unustada sedagi, et ta tõi Leningradist Tartu ülikooli rühma juudi professoreid, kes mõtlesid suuremas mastaabis ja esindasid vaieldamatult demokraatlikke mõtlejaid Nõukogude Liidus. Minu juhendaja professor Bronstein nimetas neid Piiteri emigrantideks. Ja siis tuli loomulikult Praha kevad. Kevad 1968, mis lubas murrangut kogu Ida-leeris. Poliitilise keskkonna muutus esitab tillimuse teistsugustele inimestele. Õiged inimesed õiges kohas. Sõltub väga palju sellest, kas on olemas inimesed, kes võimalusest asju teistmoodi teha on olemas ja kas nad on selleks valmis. Ülikooli komsomoli komitee osutus selleks kohaks, kuhu said koonduda kõik noored vabama mõtlemise pooldajad. See oli 60. aastate teise poole fenomen. Komsomoli komiteed juhtisid võimekad liidrid Toomas Sutt, Siri Endre, Laur Karu, keda me täna meenutame tema 80. sünniaastapäeval. Laur Karu oli mitte ainult komsomoli komitee juht, vaid ka tolle aja üliõpilaselu autoriteetsemaid liidreid, kes kujundas meie kõigi poliitilist mõtlemist. Nii et kui saabus aeg ja Praha kevad tuli uuesti, olid inimesed selleks valmis. Praha kevad suruti maha, ülikooli sotsioloogialaboratoorium hävitati, Feodor Klement rektorina vahetati Arnold Koobi vastu ja ometi poliitiline süsteem oli näidanud oma nõrkust ja see jäi meelde. Lauri, meie paljude väga lähedase isikliku sõbra 80. sünniaastapäeva tähistamine on väga oluline sündmus meenutamaks neid päevi, mis tekitasid segaduse poliitilise süsteemi ja neid inimesi, kes selles ajas õiges kohas olid. Head sõbrad, nagu ma ütlesin, need ajad jäid meie jaoks ja me kõik uskusime, et uuesti, võimalus tuleb uuesti. Vaatamata sellele, et 68. aasta teine pool oli sünge ja sündmused pöörasid ennast hoopis teises suunas, oli siiski ka Lauri ja kõigi panus see, mis valmistas mitmeid inimesi, seal hulgas minusuguseid ette, nendeks aegadeks, kui tuli võimalus haarata
ja uut moodi tegutsema hakata. Aitäh!